Kamtam katu ke BPP pi Barden laite la menong bau biang ke kliu na katong pi. Barden usudan katu ke jing tibit kan paiba ban siong sa narfna paiba bat big batem tibi gadu gadang hendrengi gibala record to Barden walong CM. Hadin bolo siapan klaim CM jaka buun khot itu premdisi ban kro ban yang perlu jemut ule khot ban yudu itu kibu ban kelumar tu te. Utama politician. Pun mi mukuli ketu kan bit ban bamar maloi. Urisan na ke MDC. Balai ketu gede ke jingting ek buat pensengan buat boyang scam. Wile ada kes ucap. Unek hibat MDC. Begitu ki bayaro warden gede ke kente kena ke kling ke tengah beti berkedu kadang pi. Wanong giru orang ba akhir perkat itu. Kumbong bapol warden udah tang masih adur ba karung sisngi. Der masih lur. Menang hire bentrikam. Nang baik tam baca pensit paiba, penkelumar paiba, persak sorkar baik. Ya kabadai ba persahi. Ya kabalai ba persahi. Te paiba ada pi, paiba pai kau de. Sanar pernah orang kita, sanar pernah yang ki. Tibur ki gaduk gadang. Te kata gede jing ke BPP. Te ki paiba ki ba sengsit BPP te ngata nga ajing